Ассаламу Ӏалайкум. ХӀокху урокехь вай электронная таблица Microsoft Excel-ах лаьцна дуьйцур ду вай шуна цхьацца. Microsoft Excel ярлык вай рабочий стол тӀе яьккхина йолуш ю. Запустить йо вай. Вай хьалхара урокашкахь дуьйцуш, текстовый редактор юьйцуш, эцу чохь ма яра кнопка Офис олуш йолу кнопка ю вай хӀокху чохь. Цу чохь санна создать, открыть, сохранить, печать кнопкаш ю. ТӀаккха панель быстрого запуска ю, цу чохь санна сохранить, отменить, вернуть ю. ТӀаккха иштта кнопкаш цу чохь санна тӀетухуш, дӀаяхьалуш ю вай. ТӀаккха панель главная вставка ю, цу чохь санна разметка ю. ТӀаккха кхин керла кнопкаш ю, дукха кнопкаш вай текстовый редактор Word чохь лелийна вайна евзаш кнопкаш ю, тӀаккха цхьа ерш керла кнопкаш ю. Уьш цхьацца урокашкахь вай йовзуьйтур ю. ХӀокхулера урокехь вай просто электронная таблица йовзуьйтуш хьалхара урок хиларе терра, иштта кӀезиг-мезиг хӀума дийцина, тоуьйтур ду вай хӀара. ХӀокху вайна гуш йолу клеткашах ячейки олу. Оцу каждый ячейки шен адрес ду. Масала, хӀокху ячейки адрес D9 ду. ХӀокхахь адрес ячейки хьагойтуш йолу меттехь, имя ячейки чу хьагойтуш иза. A12, B5, A3. Иштта и адрес ячейки вайна электронный таблицан чохь хӀара таблица йина программа хиларе терра, хӀокху таблица чохь цхьацца вычисленеш йечу хенахь и адрес оьшур ду вайна. Уьш хӀунда оьшу вайна, юха тӀаьхьа тӀейогӀуш йолу урокашкахь хуур ду. ТӀаккха иштта листаш ду хӀокху тӀехь. Лист 1, лист 2, лист 3 аьлла. Листаш ду, тӀетухуш, дӀадахьалуш. Эца любой хӀокху ярлыкан тӀехь, мышкан тӀехь правый кнопка таӀийна меню дӀаюьлча, вставить аьлла тӀе таӀийча, вставка кнопка долу, лист выбрать йина йолуш ю цигахь, окей тӀе таӀийча, лист 4 тӀе вставить до цо. И лист 4 тӀехь левый кнопка тӀе таӀийна сацаеш хьалаьцча, и лист переместить дало вайга. Эца каждый листан тӀехь керла-керла разный таблица йолу, уьш муха ю, хӀун ду хьовсур ду вай. Эшахь кхин лист тӀетоха йиш ю вай, ца эшахь дӀадаккха йиш ю вай. Лист 1 тӀехь правый кнопка таӀийна удалить олу вай. ДӀадаьлла и лист. И лист тӀехь яздина текст йолчу хенахь подтвердить де олу цо. ХӀунда олу, вай удалить дина долу листа, вай файл удалить йинчу санна корзина чохь карор дац вай. Эца тӀехь йина цхьа таблица елахь, мел дукха данныйш елахь, вай удалить аьлла, и лист удалить динехь, и лист юха вайга восстановить далур дац. Цундела шаьш лист удалить дечу хенахь, билггал шайна лист оьшуш ду, дац, тӀехь йолу данныйш шайна езар йолуш яц ойла е еза. Лист 2 тӀехь правый кнопка таӀийча, переименовать аьлла, цӀе хийцало вайга. ЦӀе хийца а хийцина, Enter тӀе таӀийча, и цӀе дӀахӀутту. Лист 3 тӀехь правый кнопка таӀайо вай. Переместить, скопировать аьлла ду цигахь. Эцу хенахь эцу лист тӀехь йолу хӀумаш вай луучу переместить йолу вайга, или вай создать копию аьлла галочка хӀоттаяхь, масала, вай Смит аьлла листана выбрать дина, создать копию галочка хӀоттийна, окей тӀе таӀийча, эцуьнан керла цӀе яздеш, цуьнан копия создать йо цо. ТӀаккха переместить далахь цо, тӀе таӀийна, переместить в конец аьлла, окей таӀийча, и лист последний дӀахӀотто цо. Цул атта мышкан царна дӀасадаккхадар ду. Цвет ярлычка. Вай лууш йолу цвет хӀотто йиш ю вай эцу листа ярлыкан. Иштта цвет хӀоттийча хӀу. Вай каждый листа, масала, первый квартал, второй квартал бохуш листашан цӀераш язйо вай, я месяц язбо вай цига. Иштта Каждый баттахь, каждый йина отчет ю вай каждый лист тӀехь. Церах муьлхха елахь цхьа отчет елахь, я лист тӀехь цхьа текста дополнить ян езаш ю вай, я цхьа изменить ян езаш ю вай, цхьа важный информация ю-кх вай цу тӀехь, вай юха леха ца дезийта, я диц ца далийта отметкана. Иштта цуьнан цвет, хӀокхунна ярлыке санна цвет хийца йиш хир ю вай. ТӀаккха листа хӀокху тӀехь вай новкъа далахь, я лело оьшуш текст яцахь, гуча дӀаяккхахь, листа скрыть делла вайга. Кхана юкъахь гуш хир дац, и гучудаккха ахь, отобразить тӀе таӀийна, оцу юкъахь лист выбрать дина, окей таӀийча, лист гучудер ду вай. Иштта листаш санна болх беш урок яра хӀара. Важа веламаш вай текстовый редактор тӀехь дийцина иштта довзуш ду вайна. Ах дисина долумаш по ходу уроков довзар ду вайна. ТӀаккха хӀинца цхьа кӀеззиг приёмаш гойту вай шуна. Иштта C3 ячейкан чохь дӀахӀоттийна вай текст язйо вай. Пример аьлла. Язйина ваьлча обязательно Enter тӀе таӀо еза. Оцу ячейкан тӀехь щелчок йича, то есть вай язйина текст тӀехь щелчок йича, и выделить йина цо иштта. И выделить йина йолчу хенахь, цу тӀехь хӀокху указательца вайга кхаа тайпана приёмаш хилар. Первый приём — указатель, хӀокху выделить йина цу гонаха рамкана правый нижний углехь, иза жима квадрат, цунах маркер олу вай. Оцу маркер тӀехь указатель тӀе а яхьа, левый кнопка тӀе таӀийна саца а еш, текст охьаозийча, и шега копировать йо вай. Иза вайна оьшур йолуш приём ю. ТӀаккха кхоалгӀаниг выбрать дина вай, маркер тӀера ца лоцуш, гонаха либо оцу рамкан тӀера михчахьара левый кнопка тӀе таӀийна саца а еш, хьалаьцна, дӀатакхайо вай кхечу ячейкан чу. Мышка дӀа ма хеццинехь, copy сехьа йолу цуьнан, бухахь дисадеш. Клавиатури тӀехь Ctrl кнопка тӀе таӀийна саца а еш, левый кнопка тӀе таӀийна саца а йина, хьалха левый кнопка дӀахоьцуш, тӀаккха Ctrl дӀахоьцуш, copy дехьа ело цуьнан. ТӀаккха маркер тӀе лаьтташ хуьлу хаьа вайна, йистерахь лаьтташ хуьлу хаьа вайна. Указатель юккъе дӀахӀоттийна левый кнопка тӀе таӀийна саца а еш, охьаозийча, дуккха ячейкаш выделить йо цо. Иза оьшуш ду вайна. ТӀаккха иштта дуккха выделить йина саца а еш, Ctrl тӀе таӀийна, левый кнопка тӀе таӀийна хьаозийча, масийтта copy сехьа яккхало вайга. Вай кхидӀа урокаш шуна йийца йолаелле, и приёмаш хаа дезар ду. Листаш тӀетоха, дӀадаха хаа дезар ду. ТӀаккха вай Word чохь Ӏамийна йолу кнопкаш муьлхаш ю хьовсуш, иштта повторять ян езар ю. Юххера урокехь вай Дала мукъалахь кхин интересный хӀуманаш гойтур ду. Ткъа хӀинца эс тӀехь болх бан беза вай. Шу Дала аьтто бойла.